คณะเจ้าประทมขยมประกาศโซนมาสการถวายบังคมจมพัวสำนักสกุลพระองค์ท่านหนึ่งดอยสกายกรุปปีจงไงให้ส้มทุกการสุตุกดอลปนโปนในเชื้อสานุสตังอ้อหนึ่งปีจงไงพองได้ดอยสกายสลังรบแอนอย่างเชื่อเชื่อสำหรับท่านนี้คือสำหรับท่านชนะตีมุ้ยน่ะลืมมุกวิจิปุตศาสนาอายุบาลจูบคณีมาดองติดนะจังมนุโจดอกรรมทีดอมิเรียนบ่อยยืงนะจังคือตาลุมจากกบองเถียนเมียนปฏิเมียนประสบกับเพียบยังไม่ได้เถียนนะสักคำท่าลุมจากกบองก็โดยเชี่ยปนปนในจิตสานุสตังอ้อนะหนึ่งเมียนประสบกับเพียบล้อในมนุนเมตตาจะจะตกด่านของการไทยรัศดรสกปรกเพียบนาบานหล่อประสาน่าเลยไปนิดเดียวน่าแต่โตน้องไม่เรียนบ่อยยิ่งช่วงประกาศนักชมบาสก็รุมปึ้งอย่างมุดมัวน่าส่งคมอย่างชื่อเชี่ยท้าลุงจากขบองก็โดยเชียวปนปนในชื่อสานุสตังอ้อหนึ่งปรังไพรในขนมการศึกษาเรียนโซดน่ะไม่เรียนก็ลองเตื้อแต่งไม่เรียนช่วงประกาศนักชมบ้านน่ะก็โดยจีไม่เรียนเราบอกลูกครูน่ะครูน่ะอติสัจจะน่ะได้บานบ่งเรียนเตื้อทำไปจีการสอบสายประกันจูนดอลปนลุมจากขบอ้อนก็โดยจีปนปนกรุบกรุบจังทำไปจีการชลอยตบจีมวยนั่นตึกชัดนักการปรังไพรระบบลุมจากขบองระบบอุติสัจจะลูกครูนักครูสังคมทางลุมจากขบองนักบานศึกษาบานเจ๊จำจุลนะแล้วยืงโจดอลมีเรียนทำไมระบบยืงลุมจากขบองประกอบที่ในจำมาถึงนะประกอบที่ในจำขมนาบรมลึกเลือกอัมพีกิจการกดบันทึกนะลุมจานเอจำที่กิจการกดนะก็โดยจึงมีเรียนได้ยืมบานเรียนกลองเตอร์มีเรียนได้ยืมเรียนกลองเตอร์คือสไลม์ปีเรียนสไลม์ปีเดียนสไลม์ปีนะโปชนียธาหรือก็ตีสการะบูชีบานดอลวัดอารามนะในขนมนั้นคือขนมนาบานตูปกินชราอันแดดเตตงวัดอารามปุ่มเมนเทนเตอร์สการะบูชีที่สการะบูชีหรือก็โพชินีทานมันเมนเมียนแตนวัดอารามตีน่ะเมียนชราอันติดน่ะก็ปัจจัยยังอาจับโยกจุดนัดรวมนะจับโยกจุดนัดรวมจับโยกจุดนัดสำคัญเลือกโยกมองในยีบานโยกมองในยีนะคือวัดอารามนั่นเองไอ้ในขนมนั่นคือคุณสมบัติวัดอารามโดยลุมชาบานทือขนมกิจการก็ต์นะประกอบจะบานทือขบอ๋องคือในเยี่ยมปีสระสำคัญหรือก็คุณสมบัติระบบวัดอารามนะมีนชรานนะเถอะนะนะมีนชรานให้จังสักคำท่าลุมชาขบอ๋องก็นั่งทือกิจการก็ต์บานอ้อภาษาน่ะแล้วปนังโจจุ่มหน้าแล้วโจดอลมีเรียนยืงมีเรียนยืงทั้งไงนี่คือในเยี่ยมปีประดาตนาไตรน่ะไตรสารณคุ้มน่ะอะไรเดี๋ยวน่ะประไตรสารณคุ้มหรือก็ประดาตนาไตรน่ะประไตรสารณคุ้มลุงจ้าบ้านในเยี่ยมปีไตรสรณคุ้มหรือก็น่ะพระรัตนตรัยจึงประกอบจะดังนะเถอะนะน่ะประกอบจะดังไงผู้ใดซาแต่ลุงจ้าตั้งปีโสดปีขังดาวมาเรียนมุนงบัวหรือก็บัวนั่นคือลุงจ้าโสดน่ะลุงจ้าโสดปีดาวมาเถอะน่ะลุงจ้าในจำมาเถอะเนาะ
chắc cái sura ta pratana prasarana kum na patrai sarana kum nó cứ miền này đôi mình đấy na miền này đôi mình đấy miền này chẳng mấy tiền trai sarana kum nè trai trai sarana kum nó cứ miền miền này thá vật thô chỉ ti bằng nè là đấy lại đấy miền mong tiền nào và trai sarana kum miền này tiền miền này tha vật thô chỉ ti bằng ti rồi lực chi ti bằng ti rồi lực ti bằng ti bằng ti rồi lực tiền giang mách ti bằng ti rồi lực nữa nếu không ông bịa khăm ai nè nếu không bịa khăm ai giống cứ ti bằng sarana tiền nè ti bằng ti rồi lực cái này bao dương là dương pi ti bằng dương sầm đau đó lại tiền sầm đau ca à sải bằng phải nè mình men ti bằng này không tin đi mình men bằng từ lưu bát na trai hỏi ai đã bay nhang chi bị tân tri ní ở ruộng bàn thì nè cứ mình đây tha chỉ cả bưng phân ai smart day nà bưng phân ai à rom nà bưng smart day bưng phân ai à rom vì khó ông pí cả bưng phải đây propun đây rưỡi cổ propun bưng phải khi nào tự mình tự mở con bưng phải nè từ lứ ở phút mà này khó khăn này nè ca vật thô chỉ ti bưng nếu không đấy cứ sầm đai từ đó ca prati bát nếu không chật nè ca prati bát nếu không chật đúng không cứ mình đây ta aram bao dương tam phật dương nếu không kêu xá tam phật cứ miên đây miên phổ pun miên côn chỉ ti bưng ti là lực tới sầm tu chỉ ti bưng phổ này asrai chỉ thọ mà đài còn bản thái cứ nơi khăn ông chỉ vật mùi ní mình toàn bàn cực cực thì cực tại miền bà đây bà bùn ca rô nữ nè ở vậy đây xong khăn mùi tiết cứ ấy tiền cứ phần này chùm nửa hay phần này chùm nửa ní tiết sao tại tâu tân nâng bà Phật Sát Sá cứ bà ông xong đánh từ lưu chùm nửa mùi đại bà cốp tại đòi hạt phỏ bà cốp đã đòi hết Paul mình nói ta hết anh đang Paul vì bàn chlai tốp cái này tôi vinh tùm màu mình mến chia ca bưng và thâu cho ti bưng ti rồi lực nó đòi đòi bưng rồi bò ở vây đáy mưa mình khứ rư co anh dư mà bàn mà tha mình mến bưng từ lưu ở vây đáy chương bình dù mình bàn này ba nữ khang sasana đợt tây cứ kia này dưới pưng bình lưng pưng ở bên xem xem đây anh chị ta bàn tha bình dù mình bàn mình trăm tay mưa mình khơi thì tay tham chân bình dù mình bàn bình dù tới sầm khán cứ tư nơi trăm bẹ nè tư nơi trăm bẹ năng ấy còn bàn tay sầm ra put sasana đôi chân tông pi trai sarana cùng đi cứ mình này bọn bạn bác chùm hò là bây ở dưới khơi bờ bịa mát tha stư tay ai khơi tụi đó bẻ đồn nè stư tay khơi tụi đó phát xâm khăn rồi có bẻ đồn nơi thò bọn bạn bật thì nè bố bọn xâm đánh phía sạch ở thò cái này bọn sạch ở thò cứ ọt miên ở vây để tôi bật mà nói cái khơi thì hãy cô mình ban trâu nơi trâm ở vây đây bọn sầm đánh này mình đi thăm bọn sầm đánh cứ ban sầm đánh chia trước sẽ đấy là tranh bí bảo mà còn mà ta đã bồ đề sát mình trâm sắp thâm sầm đây rồi có bà bồ đề ca thì ta bồ đề sát chô từ đó chô từ đó ông đó sử phía vậy rồi được khi mà tu bà kinh khẳng đám chô đó bè đồn thua
nè chẳng tì băng tì rực lắc nó cứ phần này smart đây phần này chùm nửa nè rực lắc đôi dương tay bên nẹt là thưa sừng kiếm đến cái ta lâu đó ở bụng mà đai cha chỉ rập bỏ được con miên chỉ đã snam đai snam chưa nó bay nức hơi đặc quân ở bụng mà đai nó khơi là quân phục mà đái quân ông pơ dịch đây là o prum mà vì là thọ là bỏ phục mà đái để quạt bàn thọp sang để quạt thọp thọp bàn pro prum cào bàn đọp từ lưỡi câu trai pro sợi từng lại nó chỉ chụp này mới à lấy chân châu đó dễ bị trai sơn nã cốm nó cứ miên bảy nè miên bảy miễn bài giảng cứ cái gì tiền, praput, pratho, nung, prasang. Nên nói rằng praput ở sasana này cứ miễn bài nung, sum khán, tu ong, là trai sơn nạ cúng miễn bài. Ba này gì mà mắt, đôi chia mum trong cản, nè. Chỉ mông trong cản đến mình đây ta chỉ mông trong cản ai đồng co lấy đại gần nơi đây nè nè lâu dương mơ thì ta ông pi trai sơn nam cung miên bảy lâu khi ông na sốt bậc kiên ta bắt lùm chặt cục óng trẻ hay tại trong na sốt bậc kiên lùm chặt cục óng tịch nè đây được không trai sơn nạc cùng nâng cư kỳ sâu cho mấy tiền nà kỳ sâu thá nà kỳ sâu thá mấy tiền sâu thá bụt thị hàng xa ra năng kia chá hà mi thèm hàng xa ra năng kia chá hà mi sang kia hàng xa ra năng kia chá hà mi khi nhóm bà kạ rô nà xôm đó nơi bà bụt chia tì băng tì rô lực khi nhóm bà kạ rô nà xôm đó nơi bà thua chia tì băng tì rô lực nhóm bà kà rô nà xôm đo nơi bà sang chia tì băng tì rô lực tụ tì giam bè bút tì hàng xa ra năng kia chá hà mi tụ tì giam bè tì hàm mẹng xa ra năng kia chá mi tụ tì giam bè sang kì hàng xa ra năng kia chá mi nhóm bà kà rô nà xôm đo nơi bà bút chia tì băng tì rô lực chia cùng rộp bì đong phong nhóm bà kà rô nà xôm đo nơi bà thoa chia tì băng tì rô lạc chia cùng rộp bì đong phong nhóm bà kà rô nà xôm đo nơi bà sang chia tì băng tì rô lạc chia cùng rộp bì đong phong nà tạ tì giam bê bốt thang xa ra năng kia cha mi tạ tì giam bê tì hàm mẹng xa ra năng kia cha mi tạ tì giam bê sang khang xa ra năng kia cha mi nhóm bà kà rô nà xôm đó nâu bà bốt chia tì băng tì rô lực chia cùm rộp bầy đong phong nhóm bà kà rô nà xôm đó nâu bà thoa chia tì băng tì rô lực chia cùm rộp bày đong phong nhóm bà kà rô nà xôm đo nơi bà sang chia tì băng tì rô lực chia cùm rộp bày đong phong cái này nếu cứ dương sốt chia bà lây phong hay chia xâm rai chứ mà dương thật xâm rai xâm rai nó cứ cả bộ màu chia phía xa khám mẹ cả bộ màu chia phía xa khám mẹ nâng đồng bấy bán nghe không ca sạp nè nghe được không ca sạp chẳng tệ tâu được không trai sẵn nạ cùng hay đôi lùm cha khổ bóng sông khăn nè tiền tâm phết bà xa mà nế tiền bà xa mà nế nâng cư sông khăn nè tiền trai sẵn nạ cùng nâng bà lùm cha khổ bóng nì môn chôn mà bùa rư có bôn bôn đà nâng bùa bà sân bao sốt bà trai sở nạ cung ọt trâm trời thì mình là hương thì nè đời xa tay xa mà nế cứ bua ấy cái thiên bua là hương đạo trong nói tim trong nói mũi cứ
đau trái sanh nạ cùng sống khăn mình tiền tiền nè chẳng cứ lùm cha đại ban bù hơi cái bụng để sắc xa rin sốt này pizza bẩn lấy nè hai bồn bồn đã cái bụng để riêng để sập thằng ấy hơi để nâng bù nè cua sắc xa thư mách an bê đè từ tua trai sản nạc cốm mà đến bì bì bà ô bà chìa rư gò bì à cha em xây nó thư mách sâu đời bàn trăm trời nà tăng bì bút đề hâm sản nằm nế tăng bì bút đề hâm sản nằm kê chà mị nơi nơi khăn ông nâng bà mẹ tên tới tờ ông à trai sản nạc cốm mà đến bà sáng lúc mình sốt mình mến ta put thang sẵn năng phần năng tí mình put thị hâm sẵn năng kê chá hà mị nà thị hâm em sẵn năng kê chá hà mị nà sang kê hâm sẵn năng kê chá hà mị nà tụ tệ dâm bệ put thị hâm sẵn năng kê chá hà mị nà tụ tệ dâm nà bệ thị hâm em sẵn năng kê chá hà mị tụ tệ giam bệ sang kê hâm sàn nam kê chá hà mị nà tạ tệ giam bệ put tệ hâm sàn nam kê chá hà mị nà tạ tệ giam bệ tệ hâm em sàn nam kê chá hà mị tạ tệ giam bệ sang kê hâm sàn nam kê chá hà mị nà chẳng cứ trai sàn nạ cung sầm khăn sầm nghiệp nà lùm cha khúc ổng nà chẳng cứ nơi không chấm nói nâng bao vi sùng khăn lùm cha cục óng sùng kệt luôn này hai bồn bồn đài nâng búa nè đài nâng búa nó cứ thứ mấy sâu để bàn trầm trời nè sâu để bàn trầm trời từ ai lớn phiệp chia xa mà này bàn cái này lâu phần nắng lâu dương châu đó chấm nói bình tuộc nà cá đó và trai sơn nạ cùng trai sơn nạ cùng nước miền bay giang như thế nữa cá đó trai sơn nạ cùng nước cứ miền bay giang lùm cha ai cót nè tí muối cứ cá ba nơi sự thiệt không rương rá tiếng lai nơi prasama samput nè rương rá tiếng lai này tại tôi từ nước prasama samput chưa thoa mà đã chứ nơi bê đài lùm cha khổ bóng vì ạch khó nàm bì đô chì lùm cha khổ bóng đài ạch lo bàn chô vọt tầng ọ mẹ nơi tiền ạch đá chô vọt tì ủ tiên là bị đá ông ca lùm cha nơi bị khám bình chô vọt ai tên là khăn ông cách nà lùm cha chì sợ chẳng cứ miên phê rẽ kì chặt chè nhỏ lùm cha nó chì sợ nó mà cho rùm nó không làm cam thi ấy mùi chẳng tới nè chẳng là bê lùm cha bàn màu riêng thò rư có bàn bùa chẳng cứ lùm cha và có chữ bàn đăng nó không vọt nóng tràn nè đăng rương ra nó không vọt nóng tràn chẳng làm anh chạy tâu nó không ca để đo trái sân nạ cùng nè đo trái sân nạ cùng nóng miên bà bút đo bà bút, đo bà thoa, đo bà sang chia cùng rụp nè bày đo nó thế nè nè chẳng cứ chia thoa mà đá cái này bà dương đo nơi bà bút, bà thoa, bà sang cứ miền này thay dương bàn châu kia nè bàn châu kia cắt chết đất chia môi từ nâng bút sát nè nè vì đá dương ở đây châu xó nà chưa ngọt đai châu lên mình khoal bùa ớt mình men chi bút xa sẵn nức đặc biệt chẳng hãy lùm cha ớt khoal lê nà bùa mình bẹp buồn để xa tại dương bê khlác cả nà bao mình bẹp buồn mình men chi chùm nứa mình men chi xa xa nà bọc luốt dương ớt riêng cái nà bà dương ớt riêng cho mày tiếng dương ớt đăng dương mình nên là dương ớt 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 chạp ở rộm đặc biệt nà bê dương ớt chạp ở rộm bê khlác dương ớt ban
trong xoay nhu lòng bí sát sản phẩm sinh ổn tế. Tại đó bê lưu tiêu ta, nếu bê đài nẹ đại bàn quật chô nè, chô một căn trai sở nạ cùng nó. Bê nó quật prang prang, xe dìm, ao hát sổng vát, nửa khăn ông, mê riêng, rồi quật trực đầy, bút sát sản phẩm sinh, an bút phổ vọt, nè. Sống nua, sống la ơi, sạp bột phổ vọt. Tại tông rương ra và bột chìa một đám. Chị đám sạp bì rương ấy kia tiên. Nà rương chìa đọc chẳng cứ sạp. Cái nào bật sạp tới tiên chẳng phải tiên. Rương rất tài miên sạch thiê chìa thật là. Khơi anh bị phiếp ọ chà. Nà khơi bị phiếp ọ chà. Rồi bỏ bà sạch sạch bột. Phiếp ọ chà rồi bỏ bà sạch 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 bột. Mến cát lăng đôi ca chụp đôi ca này mất rồi bỏ thì tiếp nà thì. Có bản tay khơi những bí phiếp ở cha rồi bỏ bóng. Chưa sử mất tập hóa để ban mốc ông bí. Ca prang prang rồi bỏ bóng phụ tùa. Mình mến ban mốc bí ca prang prang rồi có xông ông bí át tiếp nè tì. Mình mến thông khi ông bóng nâng chọn khai tư chì phụ phút. Đồng bây trả đăng hói bỏ sọp sát. Sẽ là bí chông bè. Rồi cô tê và đa và ăn và prom nó khơi thấy là này ấy miên chất lõ chẳng dừng đó phiếp chia và bột đó đó nó ba là mấy tiếng đọc ba là mấy tiếng xam sắp nước đó này ai nó bay này ai từ pro mẹ này nè việc khó nè chẳng cười phiếp ở cha nó bảo bột chẳng sự thiên nơi khăn nóng presama sam bột nữa bạn đo là ứng giang khăn đó là mình đã dừng khơi nhầm bì ấy cái tiền khơi nhầm bì vi rịa phép rồi bỏ bỏng khơi nhầm bì bánh nha nhiên rồi bỏ bỏng khơi nhầm bì mình đã sân nâu là tiền chùm nói sân nâu để nôm ai bỏng bòm pinh bòn bà rồi mày trả đằng cái này đôi lùm chắc của bỏng để riêng sắc xa bút vào vọt chừng. Bút vót mình sắc xa đồng bây thì đồng bây bàn đăng đồng bây chụt chí rêu đồng bây nhang sạch cái đây chí rạch lá nhang ca chô chất pinh chất oi rừng rớt tay chùm ra là cái đấy nè bê đại dương ọt bàn sqo lòng bì đùm lây nè bích nè dương ọt bàn chắp ở rộm ọt xà lành thì để sao chúng ta đang làm lại. Tại nơi bây giờ chúng ta đang làm lại bị đồng bếch. Bếch nâng cao bằng bí cường ở lãng ca. Cái trâu dọc thua ấy tiết thua ấy tiết. Nhưng cái ổ chá nó. Bếch nâng ổ chá hay chưa rồi bọc cầm rò. Mình mến chết thật cao là hơn. Ban khốp tì cả lại như thế. Hay có mến cao là mà chân em bí chân em ai cao là. Cứ cao là rộp liên chân em bàn ai cao chứ bếch bàn. Thế này. Hay bây giờ mà sắp bút được này. Mình mến còn là chong bán sang mà chân em mà chết. Bị chết mùi phán đây, bị phán đây. Rồi mấy bán trả đăng chìa bút. Mình ảnh ra đây. Cứ chìa tràn. Nga tràn cặp. Tràn là xong khai. Cái này. Cái này. Tí bí tiền. Mình sẽ cái đây chưa chạy thá. Chỉ rước cô này ca dô trời. Chẳng phải tiền. Hát ấy còn là chưa từ lưu bà bút. Bà thò bà sáng. Chỉ rước cô này ca dô trời. Bố nơi khăn ông. Bà bút ở sát sàn này. Cứ bà ông xâm đáy nhầm bì. Cá bưng lưu khu này. Át ta hay át ta nào nơi thảo. Nè. Át ta hay át ta nào nơi thảo. Cao hay nơi thảo bà rào xì dạ. Khluôn chỉ tì bưng này khluôn. Ót miên ở nà mùi tù bưng. Chỉ tì bưng bùm nẹ bàn thì. Nơi khăn ông chùm nói này cứ. Vì trong trong châu tôi chưa được tích. Đấy lúc lúc xong đây anh bảo xong đây anh ta. Đấy ọt miên bà cô nà tì bưng nâng. Nơi mến nơi trong ta. Ôi cho bầm tì bưng. Ôi cho ca nghe cái chui cái này. À nâng vì chỉ rương mùi. Cảm ơn. Đấy bảo xong đây chưa được chưa nâng. Nế bảo xong đây chưa được chưa nâng. Miên chùm râu chứ nâng. Mình mến xong đáy.
dương khơi để thầm nắng này bao sầm đây rồi đó ăn miên bọc cô na chỉ ti păng bán ở à lâu dương cất mớ đôi Steve Jobs à tiền luôn chắc thuộc khu bóng này thuộc an sự phơi bọc Steve Jobs á nữa nếu bây giờ Steve Jobs quạt chư đây lực hề quạt miên lôi sáu nữa tiền miên lôi sáu chia sẻ tháp và nấc an dây ban mata chia bọc cô đại ban thưa áo phải chạy cả vật chia ai cai prai bị phục lục đi nè cai prai phục lục nè chia sẻ tháp và nấc bỏ iPhone nữa tiền nè nó bây giờ có chư lơ khẽ đây lơ khẽ có tha lôi tiếng mà màn ọt ai đầm bay tinh nó nà mà nè ai mọc đây lơ khẽ chung nô khuất bà này bằng cái bàn ấy nè bằng bàn ấy ọt bàn thì ở cho nó bây giờ chư đúng không à chư khăn tốt khỏi về từ nia để ca la ông tiếp tay nó slap xua ra từ bằng nó nà bàn đấy ọt bàn thì ở trong một phương là ổ, một phương là các đại khuôn anh thương nó xua tha tự phân cái bàn ấy, tự xong cái bàn ấy ọt ai thế sốt thi à sốt thi bà chà tăng à bà chà tăng nên như anh chăng vì sao thì sẽ cái đây là ổ bò rồi sốt nhưng mà bò rồi sốt cứ à sai từ lực luôn này chẳng hay thế nè bóng xâm đai mơ oi bộ cổ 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 chưa lực luôn này phân ai lực luôn này sự mất tập phò để cắt lăng bôn của sót cắt lăng được luôn này. Bà tua mình ban thưa đòi cai về trả có bàn tay chết ban tre o à tre o chấm mũi nè đặt tay nó không ca thưa một bơ lo nó hay đại vía vía cái tiền anh đang anh bờ dương mình ban giờ bờ dương mình miên chết và co tại đây sự thi chưa ra là đập bay từ từ tre o chấm mũi nè đặt tay thế xua tha ban đấy, ăn tay ăn tao này thao, khuôn chỉ ti păng khuôn, ăn miên bọc cô na ti păng ban, chắc ăn tray o khuôn này, tụ bay chỉ mình tray o chấm pu, ông pơ lo bọc cái tụ bay chỉ mình ban thưa còn mình tay dương ban tray o, anh nắng mình dương to, ông pơ lo ông pơ cọ cứ dương đã sang, thưa lo thưa cọ ban cọ. Nà có là dàn là có là dàn là ca đấy có là dàn năng ba ca đấy cho ba càng thưa lo ban lo thưa cọ ban cọ nè cái lai nâng đây đây bọn sầm đây tha chia rước cô này ca vô trâu hay bọn sầm đây pi sầm ma tự thế ông này ca vô trâu cứ mi ra hô tự đo mà anh tiền ông này ca vô trâu mi ra hô tự đo anh pi tì muối cái tiền tì muối para tao khô sạch sđap pi sọp bọrọ tieng lai miên prẹ sama samputi chi đam tí 2 cứ yô ni sa mnẹ sika rẹ ni pọ ong samdai pi sama tathe nư hai pọ ong samdai pi chưa lơ kam nưng phọl mnu ka na bơ chưa lơ kam nưng phọl mnen nei ta bơ anh thưa akrọ lơ kế kế ko nưng thưa akrọ ma lơ anh atta nang upamang katva thưa sakrai upama tha bơ bà ẩm bơ nó à, tham anh mình chong oi nè đợt tây thưa mà lười khuôn chăng nè đợt tây co mình chong oi à tham anh lười thưa đâu ẩm bơ cọ nó từ lười kì đây bản năng mà nước khoan là vô bản năng cứ ai sang nơi son thì phía oi kia từ bà đây bản năng chia chúng nó chỉ rước cô này ca vô trời ok tị bay cứ thưa ca à trời ca thưa tật thầy oi tròn nè cái đấy phương tự tự thể ở trong bên đây ta cái nào bao dương đăng và phục âm pi rước cô này cá à vô trầm trấu chẳng nếu pi dương đăng âm pi và phục dương từ căn dương sai rồi chấm nói rước cô và phục nữa chẳng hay nè cứ riêng dầu căn dầu sầm ruột bị mắt tha thơ mắt bỏ đăng bỏ vô lấy sầm ruột bị ở căn ta ruột nè ở căn đại trầm trừ ở căn đại tròn nè đôi cẩm bát chăng mình men miên cẩm bát miên này thầm một đi cái này biết là vô trừ mình men tha ơi còn là vô trừ lắm lên
lo sát mót mong mà này to ra sầm liêng đôi cả bật đó nè to ra sầm liêng mà thay em giang nam mới tật thay bao dương của địch này to ra dương sầm liêng chia dương sầm liêng thưa mấy ơi ơi trăng ơi căn đã sụt ơi căn đã trăng này cứ châu từ sập sập bờ rồi nè sập bờ rồi nó toang sầm này thôi ban đó là cái gì ban đó miền Prasama Samputi đào cái này nè à lâu dương mơ từ khăn vị thi đó và trai sơn nạc cùng miền buôn vàng à lâu cái này mấy cứ chọp ấy nhưng châu đó vị thi đó trai sơn nạc cùng miền buôn vàng thì tì muối cứ bạc cô khluôn tha khi ông bạc cả nạc đó nơi và trai sơn nạc cùng miền bạc put bạc thoa bạc sang chấp bị thay đi to từ ca bậc ca khluôn nè ca bậc ca khluôn chi ở la rực đầm bay rụm lấp bậc ca khluôn ai tha khluôn ai bàn bậc ca chi ai tha chi sơ robot bậc bút nè đầm bay từ tua chi sơ robot bậc sáng nè từ tua giờ nơi bậc thoa đau dịch cái đây sợ bài đau dịch cái đây chết là nè cái đấy bậc ca nhiều đập bê mà nu cái nào bậc ca nhiều trong thời thưa à sạch đây bậc ca bọc luôn ai nâng ở ban đôi chưa được không sừng cung bay cho bòn nâng kia lao bạch nhà chật bạch nhà chật giang ở la rớt đập bê bậc ca kê từ tua cho tua nên tin hai kê đừng thưa ca nghe nâng ở sầm rạch đập bê dương này chưa ba sọ ba sạch ca nè từ tua trai sờn nạ cung nâng để ắt khóc đi phải mà này, nè, bạc cô khôn, mẹ bạc cô khôn, bạc cô pran, ắt thưa cái ca người ấy sao mẹ này, nè, mình ấy tha chỉ ca đài, nè, ai đi địa bàn mà tha, trai sơn na cung sma đau chỉ vật, ắt miên con vo khoal chừ mui nâng, chùm nưa chưa ai say na này ắt đấy, nè. Nè tì bằng tì rực lực chẳng tì bì nè tì bì nó cứ ấy cái tên phép chìa nè miên nà bà trai sở nạ cúm bà trai trai bà bà tư khẳng mục nếu không chẳng nói nâng trong như thà bì mùi tháng ngày tư mùi tháng ngày bì mùi bê bì mùi khai tư mùi khai bí mùi chân em tư mùi chân em nè cứ miên không chỉ vật đang cứ miên bà tà nạ trái nè không chỉ vật đang miên bà tà nạ trái chua mình đạch ọt đai đạch ọt đai à rộp kết chua chua đã được có lưu chùm nưa vay xế nhọn tì chân cả nạ bao bởi vì mà ta cần bảo rùa nơi chứ mùi nâng bà rà tà nạ trái rùa chứ mùi bà bột nè rùa chứ mùi bà bột bên đây ta chỉ vật ra bao dương cứ sắc xa xa anh dô lòng bí bà sà mà sàm bột miên bà sà mà sàm bột chứ có là gia nà mật miên bà sà mà sàm bột bà thoa bà sáng chứ khỉ chứ cầm rụp bi chứ cầm rụp bay chứ cầm rụp buồn cái này ở ban vô chùm nứa chưa tập đây tập ra một chỉ khen gì thì với su thay chẳng mấy đập bể cái này bảo vô bắp bút bắp thoa bắp sáng bắp tận trai bắp tư khang mục chỉ vật đằng ấy can để sạch lo bắp xà nè can để sạch can để lo bắp xà là pi mùi thằng ấy từ mùi thằng ấy nếu không chùm nói ti bay nè đó là phép trên đại thừa khôn áo chỉ sắc bà tân đại trai nè cái này nè mình thấy thà ban tôi bây giờ là anh mau pi tơ câu na cái đó mau pi tơ câu slow cái đó mau pi tơ câu ca cái đó mau pi tơ câu sát cái đó mau pi tơ câu priem cái đó mau pi tơ câu sát trẻ cái đó mau pi tơ câu về xạ cái đó mau pi cam mà co cái đó sát thay cả hai vào đây sát bờ ri chia na cái này bao mọc đó nơi hỏi chia sơ rộ bó bà rà tà nạ trái giống bài tiền
chia mà nu giờ mà tha chia mà nu đại ruột nữ không sập hiệp sma này nè slow chia mà nu đại tu giờ pratana trai chia sa cái nào bao chia sa rồi bao pratana trai tới tăng luôn ở ru ở sma nè mẹ tu pratana trai rồi tăng luôn mẹ tới khu chương bờ sáng mô phương trung anh thua ta nà chưa anh ta nào anh tự dù mà tiền sao là mà đó ôi kì riêp á sẵn nà ai nên nô mà nè á thế tôi bây thông bà nà cả đời bà khuôn ai chìa sơ rồi bọc bà ta nà trái ngùi sma kia ngùi sma ai bà nơ tay bà càng khuôn ôi kì riêp chôm chá ôi kì riêp chôm cho đồng bây tự tu nè nâng mình mến chỉ sắc rồi bỏ bà ta đã trái thế nè dương mơ nó không xảy máy ca bút tạc cả xảy máy ca bút tạc cả bà tu chỉ đưa anh mô bì na cả đời nè mô bì na cả đời xảy đại cả đời bà rì chia cả đời xảy đại cả đời cả hạp đây thông thông hà xảy thay cả đời cứ một thử tế bần tiếp luôn anh nè trâu tay mình tiếp luôn này men máu chia bì chia mà đo không vót chia bì chia tăng luôn chia thúng chiên và sáng chiên chiên kế nào nè cái này nó cứ tăng và giặt nè vị trí đó phần sân bò ớt ớt thưa luôn ao bởi dễ mát ha xe cá đầm rây cá sát cá chẳng lại cái nào bỏ chỗ mà đo không trung hay đại kê bồng vật hơi nè slow toa là show mà nói tao là slow bao mình slow cái chạy bao mình slow cái vậy nè bồng vật kia nồng vay kia nồng put lút đầm có mà thấy cái nước non phải tận trái thì cả vị thị đó biết là na kê từ pra hàng xa thì có mà thấy kia ở rum hay khuôn này đằng luôn này ta cái na bắt đo nơi bắt put bắt thọ bắt sang được cái căn sơn pram trâu tai chi bộ cô đại bạn đặt miền nè chào bom rong nâng chôn vót đo miền nè bơi chia chính muốn nâng chôn vót đo miền nè tua được ti bọc luôn này chi ốc nhà chính chia mê toa chính hơi chôn mà con ông sập hiếp chi put tập bò đại sản nuốt con ông aram nâng prakop đại sạch đại sốc ngọc tiếng này luôn này có nâng miền sạch đại sốc ngọc lại vừa ti buồn tùm lẽ đã đáy bằng áo chất từ căn phá tận nạn trái cái này nó không chẳng nói nâng mối tiết ai thì dư bàn thà bị đá dương rừng tự tưng ở đây là khơi tháng đổi tội tiếp á mơ tư nè phá tận nạn trái khuôn anh chỉ sạch khuôn anh chỉ cả hạp ở đây khuôn anh chỉ sạch thay chỉ mê tọp thế là p để ai đó là tiền này vị thi đo và đặt nạ trái nè bên đây ta đặt mình nè đặt thủ rẽ tùm lẽ đặt đáy bằng ao mình tùm lẽ đặt đáy che thế đến tùm lẽ đặt đáy nó cứ sầm đáy từ đó đáy để thua ấy cái tiền thua prà vốt thua prà hăng xa đáy và lại chiêm đáy để thua tới biết biên đến ghê đây để thua tay trong mấy tiền vì top cặp sầm lạp này đặt thầy đặt bê chỗ mà căn bà tận trái đặt đây chỗ bị ở mắt cái tham ấy đặt ở vốt chỗ chạp dớp bà thua nè đặt ở vốt chỗ chạp dớp bà thua nè chẳng cứ sống khẳng á cái này nó không chống nổi nâng chẳng vì thế đã đo nớ bà tạ trái cứ miền buôn nâng nè buôn nâng cho bà dưỡng bớ mơ khuôn dưỡng nè nè lùm chạc của bóng cái đôi chì bồn bồn chì sơ sàn hồi sơ hay nè đại bàn tiệt sản á cả bồng riêng nâng cả riêng phì chồng ngái nâng chừng mơ khuôn dưỡng ta dưỡng nó không chống nổi nâng dương miến Costco tôi chẳng lo cái này nè nó cứ bị nứt bị cháy bị chán này luôn này
lấy dương mưa nó không hết nom ở sau mong mà đong là hết nom ở sau mong là sau mong và tận trai nè mình bày là tim mũi cái tiền mình đang hay thử tới ở vậy vậy nơi không Phật cái lái nó cứ biên cái chào xuôi trả người ta nẹt đắng thưa khó chắc bạp trờn nẹt mình đắng thưa khó bạp tịch phải chứ khó khăn nè cái lái nó cứ nẹt dù cho lòng mình tên nè sập hiếp này cả đắng nẹt đắng hay sập hiếp này nẹt mình đắng ủ thì họ tha bà dương chập lưng nẹt mình đắng tiền nẹt mình đắng bà tha ô để quạt mưa tới thế này mưa tới là ô nắng cứ vừa che ở toàn lốt thì còn mình thấy mưa càng cay ớt mưa khơi được ngược lưng thì nè chẳng còn nẹt cái đắng thằng ô nắng cứ ở toàn lốt thì chẳng cứ bà kia nẹt đắng nên kia nẹt đắng kỳ hậu về thi san nó không cả chậm kỳ hậu ấy cái tiếng kỳ hậu ấy bà chấp cái hậu ấy sự nghiệp trộm đây rứa có bà đây bà đây bà cái đăng nẹt đăng thì nẹt đăng cái đáy đăng là đáy chứ toàn là chị ạ thì chẳng bà cái chấp có cái rốc ấy cái gì là rốc cái đắc rốc cái nát rốc ấy đã bây giờ mà trộm chạm đây ấy bà tẹt tao thưa ông bơ vinh bơ thưa ông bơ ạ cọ vinh bà nẹt đăng thì nè đắng cái thứ mình đây ta chặt ra bao kê thằng anh về kha cái thứ tiếng từ tòa cái thằng còn chặt bao kê anh mình chọn thứ thì còn mình thấy bao mình thứ chỉ vật bỏ anh còn nứng slap bật bóng mình đây ta cái thứ đòi prong phải chặt chặt ra bao kê mình pu control nó còn cả thứ mình đây cái thứ bao co tao đòi mình đã xảy ra này, mình đã thấy cái thứ cứ cái đăng tháng mình đã chất bỏ kia đó, mình phụ kinh chú rô chọn thứ thì nè, mình chọn thứ đầu chất mà rồi cho bà nẹ mình thứ, nẹ đây mình chạy nẹ mình đăng, bà dân ưu tiêu là cột căn là xuống thì đại cổ phong là chạy hai nửa cột đáy có đã đăng đó chạm vập lấy xua thả pi nâng khóc này chẳng mình đó chạm vực bên đáy xua thay chẳng mệnh pho đã quật từ tua rông ông pika chắp rồi bỏ mùi té rồi viên nẹ đăng hay nâng nẹ mặt đằng khóc nê thế thế cái đó khóc thế à chắc mà thà ba mình đang hai thứ xua chẳng mệnh mẹ thắng mình đang thứ mình sơ chữ ba thế mẹ thế à mình đăng hai thưa nó cứ chất trong bữa ta chập à cái đá rồi chập vấp vấp trong mấy tiền ót miên ót song say ót song say ót song say con mình hầu bị thi sao đó chập vấp ôi xui chẳng mày cái đá thế cái đá kia cái đá ban kia cái đá đọp nè đăng cái đá đọp tại là pi dương nè chập mà rơi phi rơi cứ là liệt cái đá này trong này thưa một bữa à cọ với nhá thưa ông vừa cọ với nẹt đây mình đăng cứ số bài đang thưa mong pinh chất đang thưa mong rich rich đang thưa mong nè mà rồi phi rồi số bài chất tiết bàn thưa nương bị khóc nè cái này khóc nè anh nẹt cái đăng cái ở số bài chất thưa thế khi thưa men ta kia số bài chất thưa thế anh nẹt mình đăng cứ số bài chất mình đâu mà số bài chất p thưa đang đo tiếc nó khốn khát ý anh thưa nương cái cục cái này cái khát anh bàn thưa chẳng mấy tiền à phep kha han phep sbai ri ri nung ai vi chi bachai nei ampua akrok dai kaot lang kan na chran ke na dai kaot lang kan na chran a nung trou cham pi nung na a lai chomnoy ti 2 songsai knong praput patthor phasong songsai keu chong nyei tha no pe dai yeung ot ban saksa ri praput mien men ot te no patthor mien men ot te no phở xong miền mền ọt thế nó tất chết là tha thế đi khuyên nổ bột ấy thế đi ọt thế chẳng ở vay vay anh thương đối chữ mình ban chỉ ca đối chữ ọt ọt à chồng nói đừng hai đại chỉ ẩm bơ sài mong cái nát bờ xong say chẳng cứ mình lấy tha cho mày tiền mình lấy là chất đừng ai lên chết lại
cái này mà lấy chết là mình sao mong thế nè nè chết nó bị lấy sao chập đang sập đôi chưa đây để trời trời chập nè trời trời chập chứ mất khóc nên thế bởi dương sầm át rồi thằng ấy cứ bật trời chập bàn ấy bàn bàn thế tại bởi dương tục trao nó bây dương lấy oi đầm lại cứ bật nữa trời chập rồi tại tông côn và put côn và thoa côn và song cái này chất là bao dương tê đại trời tre chạp trời sao mòn bộ bút bộ thoa bộ xoắn cứ nơi đời đại lấy tì bay cứ khơi khóc dù khóc hơi nơi tại bàn tỏ thừa nè đôi từ chung nào bây giờ bị khẳng đá ấm bị khóc nên tích đoàn tha anh ấy mình đang đập bền ấy khơi khóc hơi nơi tại bàn tỏ thừa khóc bàn tỏ thừa mình đây tha sao mòn vì miền nè đôi chung nào tì mũi chúng ta lược lần tha khói tôi cảm thấy còn nở thứ nè khói nở thứ mình đây tha bà tu bây chỉ quạt mình pin chất mười rồi còn mình thấy cứ nở tại là sao mòn là nó sao mòn con non trong nội đằng nè mình đây bà dương đăng hơi còn mình thấy dương nở thứ nè còn mình thấy nở tại ba còn mình thấy mình pu kinh tru đôi chưa bậc cô đấy mình đăng hơi thứ trong học thì cái này chắc cứ sum rap mê riêng thằng ấy nên dễ em pí và trai sơn nạ cùng cứ miền bản nắng hay sẽ không tha luôn cha phục óng nâng từ tua ba nơi put thi sum rap thằng ấy nên tệ tông từ nâng trai sơn nạ cùng hay sẽ không tha luôn cha phục óng nâng chậm nơi chậm nói thằng óng này nè chắc ở trong na sum đã cái cà cốt mình thấy cái này chắc sau đó cái cà cốt này cứ táo vị thí đo và trai sơn nạc cung miên phẩm mang cửa vậy khai chắc cứ sự không tha lùm chạc cục óng bồn bồn chỉ sơ san được sơ thằng óng nâng thư nâng cái cà cốt này là hay sự không chưa chạm một mòm chắc chỉ trong cái trong bậc ca nát trong bát nâng sôm bậc yên po nâng chun po đo lùm chạc cục óng chỉ sơ san chỉ sầm nạc sơ nâng bồn bồn thằng óng sôm miên phẩm sọc phim lo bồn bồn cái này sôm óng bồn sôm óng